Тамадаланы, сабийлени главалары. Айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا». Бизден тюлдю, дейди Аллахны келечиси. Ол адам бизден тюлдю, дейди, сабийлени джазыкъсынмай эсе, къартланы сыйларын кёрмей эсе. Къартланы сыйларын кёрюрге керекди, сабийлени джазыкъсыныргъа керекди. Энтда бир хадис ол магъанада: «من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا». Бизден тюлдю сабийлени джазыкъсынмагъан, къартланы сыйын кёрмеген. Энтда экинчи, ючюнчю, тёрт, беш, алты хадис келеди, бары да ма бу магъананы айтады. Къартны сыйын кёрген, сабийни джазыкъсыннган деб. Саллаллаху алейхи ва саллам. Кюнлени биринде Аллахны келечисине ол делегацияла, джыйынланы, келген джыйынланы ичинде Аллахны келечисине бир джумуш бла джыйын келген этеди. Ол джыйынны ичинде эм гитче, джылы бла эм гитче сёлешиб башлагъан этеди. Сора Аллахны келечиси ол айтхан затына тынгыламайын, «كبر الكبر», — деди. Эй, уллугъуз бир эм джашды. Уллула барла, къартла барла. Амал бар эсе, джылы келгенле бир сёлешсинле, ала бир башласынла деб. Сора ол адам тохтаб, тамадаларыны бири, ол къартларыны бири сёлешди, дейди. Бир неме, ол джумушну юсюнде. Магъанасы неди, сёлеширге тамада адам бар эсе, гитче аллына чабмайын, тыйыншлысы тамада сёлешгенде. Энтда бир хадис келеди, ол магъанада: бизден тюлдю гитчени джазыкъсынмагъан, уллуну хакъын кёрмеген деб. Былайда айтады имам аль-Бухари, рахматуллахи алейхи, главасында, эр киши, дейди, джылы келген тамада эр кишиге барды, дейди, эркинлик, кесини сабийи болмаса да, «Эй, джаш, эй, джашым», — деб бир эркелетелле. Алай этиб эркелетирге эркинлик барды деб, и анга ол сахабаланы заманында келген хадислени келтирелле. «Эй, бала, былай кел», — деб, «Эй, джашым, былай кел», — деб, кесиники болмагъанлыкъгъа эркелетген халда алай айтыргъа эркинлик барды деб. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды: «ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء», — деб. Сиз джердегилени джазыкъсынсагъыз, кёкдеги да сизни джазыкъсыныр деб. Ол рахматны юсюнден айта келеди. Сизге дери болгъан миллетлени ичинде бир эр киши болгъанды, дейди Аллахны келечиси. Джолда бара туруб, сусаб болуб, дейди, сора сусаб болуб бара тургъанлай, бир немени кёрдю, дейди, сууну. Ары тюбюне тюшюб, колодецге, андан суу алыб ичиб, бери чыкъгъанда итни кёрдю, дейди. Сусаб болуб, тилин бери чыгъарыб тура эди, дейди, ол ит. Сора, дейди, ызына тюшюб, сандалын тешиб, сандалы бла суу алыб чыгъыб, дейди, бери ол итге суу ичирди, дейди. Аллаху Тагъала, дейди, ол адамны этген гюнахларын кечиб, джандет ахлуладан этди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «عذبت امرأة في هرة», — дейди. Азабланнган эди, дейди, бир тиширыу киштик амалтын, не башына бош этиб, ийиб къоймагъан эди, дейди. Аллах аны ашатырыкъ эди, Аллах анга ичиририк эди, дейди. Не къарамагъан эди, дейди. Ёлген эди, дейди, неме этиб, тыйыб къоюб, ол тиширыу не ашатмай, не ичирмейин, тыйыб туруб аны, сора ачдан, сусабдан ёлген эди, дейди, ол киштик. Ол киштикни себеби бла ол тиширыу отха кирген эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. И айтылгъанды, дейди, анга: «Не ашатыб ашатмадынг, не ичириб ичирмединг, не ийиб къоймадынг, — дейди, — аны эшикге, ол Аллах берген рысхыдан ашарча». Башха хадисинде келеди, Аллахны келечисинден: «Ирхаму турхаму», — дейди, «Джазыкъсыныгъыз, сиз да джазыкъсынылырсыз къыямат кюнде», — дейди. «Кечигиз, — дейди, — адамланы дунияда ортагъызда болгъан затха да. Кечер Аллах сизни, — дейди, — къыямат кюн». «Вейлюн лил акъмаъил къаум», — дейди. Хадис алай бошалады. Къыйынлыкъ, дейди, къыйынлыкъ, дейди, адамлагъа, хапарны иги эшитмегенлей, бериб къарагъыз мунга, хапарны иги эшитмегенлей, учхара бир затны эшитиб, алыб чыгъыб, орамда аны бир тюрлю буруб, ол эшитген кесекчигин адамланы ичинде хапар этиб джайгъан. Айтхан саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде: «Алейкум бис-сыдкъ», — дейди. «Тюзлюле болугъуз», — дейди. «Тюз айтыгъыз», — дейди. «Ётюрюк айтмагъыз», — дейди. Хакъ керти болуб, тюзлюгю, дейди, адамны хакъгъа келтирир, дейди. Ол хакъ аны джандетге киргизтир, дейди. Эр киши, дейди, хар айтхан сёзюнде тюз айтыб турур, дейди, Аллахны аллында сыддыкъ деб джазылгъынчыннга дери, дейди. Эм да боллукъдула, дейди, адамла ётюрюк айтыб тургъан. Ётюрюк, дейди, харамлагъа, гюнахлагъа келтирликди, дейди. Ол харамла, гюнахла отха келтирликле, дейди. Адам алдаб турлукъду, дейди, Аллахны аллында алдаукъчу деб джазылгъынчыннга дери. Джокъду эркинлик, дейди, ётюрюк айтыргъа, не чам этиб, не ойнаб, не кюлдюреме деб, не сейирсиндиреме деб. Джокъду эркинлик халланы бир халында ётюрюк айтыргъа адамлагъа. Керти муъмин адам, толу иманы болгъан муъмин адам, дейди, ол адам, дейди, адамланы ичине къатышыб, адамланы ичине кириб, алагъа сабырлыкъ этиб, алагъа хайырны айтыб, алагъа хайырны кёргюзтюб тургъан, дейди. Адамладан кенгде туруб, адамлагъа къатышмай тургъандан эсе, адамланы ичине къатышыб, алагъа сабырлыкъ этиб, алагъа хайыр затланы айтхан Аллахны аллында уллуду, сууаблыды. Айтхан саллаллаху алейхи ва саллам: «Ала унаббиукум», — дейди, «мен сизге айтайым, — дейди, — бир затны, сууаб намазларыгъыздан эсе, сууаб оразаларыгъыздан эсе, сууаб берген садакъагъыздан эсе ашхыды ол сизге», — дейди. «Къалу бала, я Расулаллах», — дедиле сахабала. «Хо, Аллахны келечиси, айт», — дедиле. «Салаху затил бейн. Адамланы ортасын джарашдыргъан», — деди саллаллаху алейхи ва саллам. Эки къарнашны, эки адамны орталары гурушху болуб тургъан. Аланы орталарын джарашдырсала, дейди, эм ашхы зат олду, дейди. «Ва фасаду затил бейн. Эки адамны ортасын бузгъан», — дейди. Ол эм аман этеллик затды, эм аман этеллик затды адам. Аллах Къуранда да айтады да: «Фаттакъуллаха ва аслиху зата бейникум», — деб. «Къоркъугъуз Аллахдан, эм да тюзетигиз, джарашдырыгъыз, — дейди, — орталарыгъызны, ортада гурушху болгъан затла бар эселе». Айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Эки зат барды, — дейди, — эки аман зат. Мени умметим аланы атып къоялмайды», — дейди. «Ан-нияхату», адам ёлсе, ахлусуну сарнагъаны, айырып тиширыула сарнагъанлары, дейди. «Уат-таъну фил ансаб», адамла, дейди, тукъумла бири-бирине аман айтхан. Сени тукъумунг алай эди, сизникинде, тукъумугъузда аллай бар эди, бизникинде быллай эди деп, тукъумланы бири-бирине болуп тургъанлары бла, ол ёлгеннге сарнагъан эки затны мени умметим атып къоялмайды, дейди. Экиси да харам затлалла, этилирге джарамагъан затлалла. Айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ла табагъаду ва ла тахасаду ва ла тадабару ва куну ибадаллахи ихвана». Враждовать этмегиз, дейди. Гурушху болмагъыз, бири-биригиз бла къазауат этмегиз, дейди. «Ва ла тахасаду», бири-биригизге зарлыкъ этмегиз, дейди. «Ва ла тадабару», бири-биригизге сырт бурмагъыз, дейди. «Куну ибадаллахи ихвана». Болугъуз, дейди, Аллахны къуллары, къарнашла бири-биригизге. Джокъду эркинлик муслиман адамгъа, бир муслиман адамгъа, башха муслиман адамгъа, джау болуп сёлешмей турургъа 3 кюнден кёп. Эм кёбю 3 кюндю, 3 кюнден ары сёлеширге керекдиле. Или сёлеширтирге керекди аланы бир орталарын джарашдырып. Эки аллай адам, дейди, бир-бири бла сёлешмей тургъан, бир-бири къаты бла ётселе, дейди. Эм ашхы экисини ичинде олду, дейди, биринчи салам берип, биринчи салам айтып башлагъан. Ол магъанада да юч хадис, тёрт хадис. Айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам, хадисге къарагъыз: «Ман хаджара ахаху санатан», муслиман адам муслиман къарнашы бла алай джаулукъ тутуп, бири-бири бла джылны сёлешмей турсала, дейди, къанын тёкгенчады, дейди, ол аны. Ма бири-бирини къанын тёкгенча алай саналлыкъды. Аль-иязу биллах. Бу глава бютеу саулай аны юсюнден айтады, бу хадисде, энтда экинчи, ючюнчю хадисде келеди. Джылны джаулукъ тутуп тургъан къанын тёкгенчады деп. Айтхан башха хадисинде, саллаллаху алейхи ва саллам, эки бетлини главасы келди. Сагъыннган эдик да. «Таджиду мин шаррин наси яумаль къияма индаллахи заль ваджхайни», дейди. Эм аман адам къыямат кюн Аллахны аллында муслиманланы ичинде эки бетли, дейди. Былагъа барса, ала излегенча сёлешип, ол бирлеге келсе, ол бирле излегенча сёлешип, экисине да эки тюрлю бет бла джюрюген адам Аллахны аллында къыямат кюн эм аман адамладан боллукъду, дейди. «Ийякум ва ззонн». Бизни миллетибизни къурутхан затды ма бу, билемисиз? «Ийякум ва ззонн». Сакъ болугъуз, дейди Аллахны келечиси, кёп сагъышладан. «Фа инна ззонна акзабуль хадис». Ол сагъышла, дейди, эм ётюрюк сёзден эсе уллуду, дейди. Ал гюнахы сагъышла. Алай эте тура болур, былай этип кетген болур, ма муну аныча этип кетди болур, ма муну ма буча айтып кетди болур, ма алайда ма алай этип кетди болур деп, миллетибиз бир зат бла ауруйду. «Фа инна ззонна акзабуль хадис». Эм ётюрюк ма ол адамны сагъышларыды. Энди къарагъыз, а не этерге керекбиз деп сорлукъсуз да, Аллахны келечиси айтады: «Ва ла танаджашу». Бири-биригизни ызыгъыздан тинтип айланмагъыз, дейди. «Ва ла тахасаду», зарлыкъ-тарлыкъ этмегиз бири-биригизге, дейди. «Ва ла табагъаду», бири-биригизге гурушху болмагъыз, дейди. «Ва ла танафасу», эришмегиз, дейди, дунияда бири-биригиз бла. «Ва ла тадабару», бири-биригизге сырт бурмагъыз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. وكونوا عباد الله إخوانا. Болугъуз Аллахны къуллары, болугъуз къарнашла. Айтады Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, джандетни эшиклери ачылады, дейди. Баш кюн бла орта кюн. فيغفر لكل عبد لا يشرك به شيئا. Хар муслиман адамны гюнахы кечиледи, дейди. Ол фарызларын этиб тургъан, Аллахха тенглик этмеген эсе, дейди. Джангыз бир адамны кечилмейди, дейди, гюнахы. Эки къарнаш бири-бири бла урушху болуб, орталары бузулуб, бири-бири бла сёлешмей тура эсе, дейди, аланы гюнахлары кечилмейди, аланы сууаб ишлери кёлтюрюлмей турады, ала орталарын айырыб, джарашыб, бир-бирине тенг болуб, разылыкъларын бергинчинге дери. Юч зат, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Муслиман адамны ичинде ма бу юч заты болмаса, къалгъан этген ишлери тынчды, кечилликди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Юч зат. Биринчиси, ширк этмей турса, дейди, Аллахха тенглик этмей турса, не уллу затда, не гитче затда, не суеверияда. Экинчиси, хыйны этмей, хыйныгъа къатышмайын, хыйнычыладан кери турса. Ючюнчюсю эм къыйынды. ولم يحقد على أخيه, муслиман къарнашына зарлыкъ этмей турса. Хакъ керти болуб, хар муслиман адам, ол чомартлыды, дейди, ол ачыкъды, дейди. Хар гюнахлы адам, дейди, ол хыянатчыды, дейди, ол ётюрюкчюдю, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтхан башха хадисинде, саллаллаху алейхи ва саллам, юлгюлени ичинде андан аман юлгю джокъду, дейди. Муслиман адам саугъа этиб, саугъасын ызына сыйырыб алгъанча, аны юлгюсю, дейди, итчады, дейди. Къусуб, къусханын джалагъан кибикди, дейди. Муслиман адам саугъа этиб, артдан ол саугъасын ызына алса. Былайда тохтайыкъ, иншаАллах. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.